Веза хинна волчу АллахӀа совцадолчу шуна, бӀе хӀумаш доржа мел деш долу нах, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Дуьнен чохь а, къематден чохь а Ӏазап хургда цу наха йоху, бӀе хӀумаш бусулба наха юкъе доржадеш болчу наха. Вообще бусулба наха юкъе бӀе хила йиш йоцуш долу нах эхьаза бохуш, хӀумаш леладеш болу нах. Къамелаш дале а, я кхайо дена действеш яле а, бусулба нах Ӏатхьебеш болу нах, бусулба нах сийсаз бохуш болу нах, цу интернет чу вайн бӀаьддайна долу сурт бусулба наха юкъе мишта хила йиш йолуш ду? Бусулба наха юкъе. Вайн наха юкъе мишта хила йиш йолуш ду? Шиш бе елла, со дена хӀунех дер ву, мунех дер ву, со сайн наказание вал. ХӀунда аьлча со админ вара, ас хӀунех дер яздаьдар, ас хьанех дер яздаьдар. ТӀаккха а нах бакъ дена, тхух кхы а шуьш яжа шуьна яхаш. Цхьа къамел дуьтуш. Шуьна хьабар гуш дакъа аса нахана суг хьаекхатта. Веза хинна волчу АллахӀа сийсаз даха шу хьан даха дан. Дала у Кавказера, у дерриг дуьнен тӀера сийсаз даьха арадохалц шу. Веза хинна волчу АллахӀа сийсаз дохалц шу де, бусулба нах сийсаз мел баьха, ас бӀе хӀума вайна юкъе бӀаьрг мел дайта болуш бу нах. Ас дена цунна тӀехь мел лаьтта саг, ас бакъ мел де саг, цу кегийчу наха иштта сийсазал, царна тӀе мел йоьлла болуш бу нах. Аша гӀалат бен бале, цара хӀумаш яздар ма вай ях. БӀе хӀумаш яздеш бу нах дена, Дала совцадолчу шу де. Ну, цо бӀе хӀума яздаьд аьлла, ас хӀума цунна де, ас бакъо ма яц де. Ас хӀума деш ву саг, ас саг вац, ас къонах вац, ас цхьаккха де бусулба динах дена, цхьаккха отношение йолуш саг вац де. Ас бӀе хӀума Дала у дуьнен тӀера де, йо я дӀайохийла шу бӀе хӀумаш. Шу наха зулам мел деш йо де, у Кавказе тӀейтта латташ йо хӀумаш, я кхечахь тӀейтта латташ йо хӀумаш де, шу бусулба нех сий доде хӀумаш, шу бусулба дин ӀатоӀде хӀумаш де, шу бусулба нех де мел долуш до рузкъи, дерриг шаьш чу а дехьа, шаьш дегӀан гӀалаж я ягӀаш йо хӀумаш. АллахӀа сийсаз йохийла шу де. Шу ду, ерриг дена террор наха юкъе де мерзераш шу ду, насилие наха де бӀаьргайтараш шу ду, цу насилие нах дена призывать бераш шу ду, иза насилие, а тахана насилие, иза насилие марка де порождать дац. Нагахь санна ас хӀума де дале, тахана, хьан вешина, хьан дена, хьан цӀагӀара сага, хьан воӀа ас де дале, хьо хӀун де дезаш ву, бусулба саг? Я ас дӀабӀаьргдайнарг хӀун де дезаш ву? Вот цох хьахул жи насилие. Цох хьахул де дерриг дена терроризм, цох хьахул. Кегий нах дена дуьхьал бахар цох хул, кегий нах эхьаза бахар цох хул де. Терроризм исламо дена оправдать деш яц де. В любом проявлении насилие яц. Веза хинна волчу АллахӀа де. Нах мел бобеш бу нах, нах сийсаз мел бохуш бу нах, ас тайпа ирча хӀумаш кегийчу наха де мел леладеш бу нах, боккхийчарна, кхалнаха тӀе мел кхудуш бу нах, нехан сий мел доде нах, нахагара дена низагӀа де ахчаш хьа мел деха нах, я АллахӀ, везан Дела, у Кавказера арабахалахь, сийсаз баьха де. Я АллахӀ, везан Дела, Ӏазап делахь царна. Я АллахӀ, везан Дела, Ӏазап доссаделахь царна тӀе, царна реза мел хинначохь, царна уллу мел лаьттараш дена. Я АллахӀ, везан Дела, сийсаз бахалахь де. Сийсаз яьнна хӀумаш де. БӀе хӀумаш бусулба наха юкъе хила йиш йоцуш, бусулба дин сий доде хӀумаш де. Цара ла илаха иллаллахӀ Дала къобалдер дац. Цара шахӀадат Дала къобалдер дац. Цара ламаз Дала къобалдер дац. Цхьаккха де, укх дуьнен тӀа дена, ас хӀумаш къобалдеш ву саг, аш хӀумаш мега ду яхаш ву саг, бехке вац саг, вен мега ву яхаш ву саг, бусулба нех де цӀий хьанал де саг, бусулба нех рузкъа хьанал де яхаш ву саг, цхьаккха дена Дала цаьргара йоккха зӀаьнга Ӏамал къобалъерг яц дена. Дала тоба де юха ца берзийна. Вайна адамашна у лаьтта дахаш долчу бӀаьрга гуш дена. Наха тӀе мел кхуду нах, нах сийсаз мел бохуш бу нах, Дала сийсаз баьха, укх дуьнен чуьра дӀабохалла уьш де. Бе-башха вац де, шен хьашт дале хьаким хилла ву, хьаким воцар хилла ву де. Вайна малагӀа бе-башха ву иза де. Наха зулам деш иза вале, наха тӀекхудуш иза вале, наха юкъе ирча хӀумаш юкъе дохуш иза вале, нах эхьаза бохуш вале, кегий нах дена корзагӀа бохуш вале. Нах настраивать веш вале, сен бе-башха ву иза де? Иза бусулба вац кхоччуш де. Я иза саг вац, иза бӀе хӀума, Дала сийсаз йоккхийла иза тайпа мел йолчу хӀума, бусулба наха юкъе де, ма хилла уьш де, цӀаккха де. Веза хинна волчу АллахӀо адамашна цхьаккха а дийш йоцуш, бакъо йоцуш, бехк боцуш долчу адамашна дена, зе-зулам де аьнна, лаьрхӀа мел волуш волчу стага дена Дала уйла хувцийла. Вай кегий нах Дала тоба болба, Вайн кегийчу наха юкъера достам хӀуманаш Дала дӀадохалда. Вайн кегийчу наха юкъера бӀеха дена наркотикаш Дала дӀайохийла. Аша яржош болуш бу нах дена, Дала совцаболда шен низаца дена. Веза хинна волчу АллахӀо сий долуш долда вай. Адамашна дена тӀекхудур доцуш. Адамийн дена сий лардан долуш долда вай. ВӀашийн дена сий лардан долуш долда вай. Пайхамаро вайга даь долуш долу васият иза ду шуна, бусалба вежарий. Пайхамаро вайга даь васият, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. المسلم على المسلم حرام ماله ودمه وعرضه. Бусалба саг кхечу бусалба сага тӀехь, кхин мел болуш болчу бусалба наха тӀехь, цуьнан рузкъа ларде обязан ву, хьарам ду цуьнан, цуьнан рузкъана тӀекховдар. Цуьнан сий ларде обязан ву, цуьнан сийна тӀекховдар хьарам ду, сий доцчу ян йолчу де, интернет чу яхачу де, копеечникаш цара дуьйцуш долу хӀуманаш дийца, иштта санна долуш долу хӀуманаш язде йиш яц, сий лар ца деш болу нах, я цуьнан цӀий Ӏадахийта йиш яц, цуьнан цӀий ларде дена важиб ду бусалба сага, шен бусалба вешин. Цудухьа АллахӀо лардолда вай, Дала бакъдолу хӀума кхетадайталда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.